Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Roderick Molina, with yours truly, Roderick Temporal Ben Lizardo Molina. Manipod dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti nanumunga ho sa creator iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocan. Kapsat kan ganyan magaramay na kapo iti tortilla Espanyola kakapsat. Iti arami di ka po nga tortilla Espanyola ke patatas. So datay apo ti patatas nga nga inpritok nga sigodon. Syempre inikak mat apo iti sibuyas na ken patatas kakapsat. In cubes ko apo. Madam-dama. Tapos inikak basit ti betchin na inikak basit iti asin na ken inikak basit ti pamienta na tapno adaram-raman na apo dagiti iti kay-kayatan dagiti putot ko nga duada diyan Derek kini Edric Meyer. I-mix ko datoy apo i-mix ko datoy itlog tapos ikantay basit iti asin kakabsat asin antay basit tapno na imas. Makita yung madamdam makakabsat ka madamdam makakabsat ka ilutok madamdam makitaan nyo no kasano apo ti panang luto tinumuti biyang. Okay, i-mix tayo kakabsat i-mix tayo kakabsat. Yan. I-share ko apo datoy napintas na sustansya nga kanan apo dagiti anak yo nga bababatit dagiti ubing. Dagiti kayat na ti patatas ken itlog kakabsat. Nakita niyo apo i-mix ko apo Tapos gore kayo. Tapos data na po nakamix medyo i-kwak basit i-post ko. Okay. Ready tayo na po nga ipan. Daytoy apo nga pariyok iti ti pangilutwa. Yan, ikakbasit ti mantika na apo tapno di kasta maluto. Yan. Daytoy apo iti pangilutwan tayo. Ken daytoy inaramid ko nga patatas ken itlog. Yan na po Kita nyo madamdama kakabsat nagpintas tilanganan. Dahil ko tortilla Espanyola ko nada kakabsat na sustansya para kadigiti ubing nga mangan iti daytoy apo nga putahe. So nga kayo apo nga padak nga OFWs no adu ti ubing nga aywan nyo apo kasto iti aramidi nyo mangi prito kay lang iti patatas kasi no aramidi nyo gamin nga kasto yen sigita nga preskohan narigat nga kwa iso nga napimpitas nga iproducto yo sayon to i-mix dati sibuyas ikanyo ti basit nga asin na ikanyo mo iti ramraman nan kakabsat ikanyo basit iti pimintana no ubing narigat apo nga medyo na agad tiko nada no naagad kano madi kano apo ti salon at tayam tapos i-mix yun to dati itlog ikanyo basit iti asin na tapno ada ramraman na okay kita nyo na po daytoy apo nga daytoy apo ipangko isunan yan ipangko dato yun i-form ko apo nga kung makita yun to tando kasal tilangan tapno ti kasta agbalin nga tortilla Espanyola isuna. Masabol apo nga iloyo lang dati ko iloyo datoy apoy na tapno nga maksat dato ubot na masapol ng ag-form isuna nga tortilla kakabsat. Ayan, makita yo apo na kayo nga padag nga OFWs nga at datatarakan ng ubing patatas apo iti umuna pagbiagda apo dito Santa Cruz Tenerife Spain dagiti padang giti Espanyoles apo iso nga mayat datoy apo nga para dagiti anak dagiti amo yo no kayat dati manganti kastoy ngam sigurado na imas aglanon bigbigat madamdama apo makita yu iti buya na daytoy aramidik nga tortilla Espanyola kakabsat yan makita yu apo datoy so nga datoy apo kasla bibingka ko natay di Pilipinas no may kastoy madamdama makita yu ag form isong na madamdama kakabsat. Yan islola apo lang lutwon tayo datoy itlog na tapno ti kasta mayat ti panag-form na madamdama tapdohan no ibalittad ko agbalin nga madamdama apo ibalittad ko datoy sa kuntulutwon ti ba nga to namanin iti iubot na ti nga to na. Yan linayon tay lang apo na linayon nga sigudan nga datoy ko tortilla Espanyola kakabsat ti kunada ditoy. Yan. Nay mas madamdama apo itatay dito kayatan da Edric ni kay tanda dyan kini Edric datoy lulutwa. So nga siputan nyo apo da kayo nga OFWs halanga iso lang iso ti pagpakan nyo dagitan anak dagitan amuyo dagita recipe nga amuyo isa nga namayat no agbuya kayo
tapno ti kasta adamot maadalyo apo ore basit laeng. Tanaimas nga talaga dito. Babakot man, lalakay man, pambigat dato yapo. Natangkon ti busog mo kasla ka nangan iti sandya nga kalpasan iti siyam nga bulan ket agbalin nga ubing no kwan, di ba? Yan na po. In low fire ko lang apo dati. In low fire ko lang tapno nga magsat dati ubot na. Kasi ibaliktad ko madamdama, okay? Siputan niyo apo nun yati ubran din mo tibiyang da kayo apo nga OFWs ayan man nga sulit iti lubong itayan nyo dagiti amin nga buybuy iti liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kakabsat kastoy ti agaramid iti tortilla espanyola kunada apo datoy. Kasla bibing ka madamdama no ibaliktad ko ta na mayat iti form na ubot na kakabsat. Okay? Sayang. Yan. Amo yun agluluto kayo kapsat, masapulo musum-musum kayo. Ken mayat iti karinyon nyo ti ululuto nyo tapno na imas kakabsat. Kasi no agpupungtot kayo agluluto apo, tati ko na dati may sakano apo nga lutum nga makan babayin iti angot no kwa makita mo na apo nga naimas nung mang angot mo pa lang. Kung pa'y naramanan ang inangot mo pa lang. Tapa kasla mo lang dati balasang apo ang utom ti may nga balasang tana nabanglo ay naimas isuna ngumno ang utom ti balasang nga medyo adang angdod na apo di nga naimas isuna at agang angdod kaya tamgarod salamat tay bakot kakabsat kasi mo lang apo ti agluto iti may nga putahe da kayo apo nga OFWs kasi medyo ila i-5 basit tano kawadi ubot na. Okay, medyo in paspas ko tay kwa na ta ay pa nang ibaliktad ko madamdamay kami ako ko nag-form mo ni Sunam. So nga madamdama po siputan nyo no kasi di pa may antyo mo tibiyang tapno tigas ta amuyon to no pamayan nyo kasi baliktad ko madamdama dato pag form lang ni Suna tapno tigas ta kaagbalin apo nga kwa. Okay? Gure kayo apo ta ibaliktad ko. Standby. Ayang kakabsat na ibaliktad kun kasta tilanganan ne. Iti nga to na, siyempre hampay nga naluto iso nga masapul nga isublik manin ka na pariyok tapno ti kasta apo ko maluto nga nalaing, di ba? Kasta tilangan ng kakapsat, gure kayo ta ibaliktad ko pa, isot ko diyan iti nakasagana nga panglutwak nga pariyok. Gure kayo kakapsat. Okay, dati na po nabaliktad ko isunan, iso nga kasta tilanganan. Dati tayo nang ipanaktatay, kita nyo dati, state side dati taawan tegla ko iti, kasto yung natupulang pa yung talaga style na datoy. Yan. Dati nagyanan na po, iso nga nakabaliktad isunan. Kita nyo? Slow fire yung manin apo tapno nga maksatan. Kasi masapol nga to kung baba maluto isuna. Iso nga kasta apo tilangana. Yan. Dahil iti makungkuna po nga tortilla espanyola, kita nyo ko medyo kasla nagpangato, kasla bibingkan. Kasi binaliktad ko lang tatay. Ayan. Dahil apo tita complete details no kasano iti panagaramid iti tortilla espanyola kakabsat. Naimas nga talaga dato ita para iti talaga nga natural foods para iti ubing ken nagmix iti patatas, sibuyas kon itlog ditoy itinimplak basit iti asin kakabsat ken gagayaw. Yan agburburok isuna ngam hanunay nga pigsa apo tam tapno ti kasta hanunay nga napigsa kakabsat tapno ti kasta ka naimas apo kakabsat. Yan. Habang agluluto na iti tortilla espanyola apo, agluluto na amot iti lauya. Lauya nga saka. Yan. Happy watching kada kayo amin nga po nga online. Thank you very much. Iti ayat yu iti liwliwagan rayaw. Medyo malutluton kakabsat ken kayam datoy. Yan. Medyo maluluto isunan, iso nga madamdama. At danto na kanan dagiti putot ko kakabsat ken kayam. Agburburo ken ne. Yan. Kasto yapo iti agluto iti tortilla espanyola nga kunada. Naimas dato yapo tapos no kayo ikan iti miel uno honey na. Honey ba dadya miel kunada? Miel mama. Kasjay. Kita yapo, kita nyo nagwara na nga agluto. Awang kami ni Mami may nga isip ko nga kwa. Thank you very much kata kayo amin kakabsat ken kayem. Iti liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano apo. This is how to cook tortilla espanyola here in Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ayan kakabsat ken kayem. Gure kay lang ta medyo pakuan tayo. Ibaliktad ko madamda matapno makita yun no iplastar ko kakabsat. Medyo nabasa pa lang isunan ni nabasa.
medyo kwatap no tikas takahangan na lusay nga ako ang dagiti ubing madamdama. Kwak madamdama to eh. Okay, gure kaya po ata